Agus anois, gan níos mó moille, ba mhaith liom cuireadh a thabhairt d'Uachtarán na hÉireann, Micheál D. Ó hUigínn, labhairt linn. A dhaoine córa, ar an gcéad dul síos is mian liom a rá go bhfuil sé mar údar áthais agus spleodair dom féin a bheith in bhur gcuideachta anocht ag an ócáid speisialta seo ina ndéanfar ceiliúradh ar an obair dheonach atá á dhéanamh ó cheann ceann na tíre ar son na Gaeilge ag coistí agus ag grúpaí pobail. Cumann Gaelach, na hinstitiúidí oideachais tríú leibhéal agus ag an Cumann Lúthchleas Gael. Ar an gcéad dul síos is mian liom mo bhuíochas a ghabháil le Glór na nGael agus leis an tUasal Pat Carey, Cathaoirleach, is guím gach rath air mar Chathaoirleach, as ucht an cuireadh a sheoladh chugam a bheith mar aoi oinigh na hócáide atá á ceiliúradh againn anocht. Fearaim Fir Chinn Fóid roimh na hiomaitheoirí is na buaiteoirí agus romhaibh go léir a thaistil ó i bhfad agus i ngearr le freastal ar an ócáid seo anocht. Táim cinnte go mbainfidh sibh sult as an oíche. Caithfidh gach duine agaibh, ar ndóigh, smaoineamh gur buaiteoirí sibh go léir, fiú mura bhfuil duais bronnta oraibh nó nach bhfuil, mar ag deireadh an lae téann an obair fhiúntach atá á dhéanamh agaibh ar son na Gaeilge i bhfeidhm ar an pobal ina bhfuil sibh lonnaithe ann agus tá siad mar inspioráid agus mar léiriú ar céard is féidir a dhéanamh i gceantar nuair a tharraingíonn pobail le chéile. Ar dtús, ba mhaith liom rud faoi leith a lua go sonrach a thugann misneach agus ábhar dóchais dúinne, pobal na Gaeilge. Seo an tacaíocht láidir a bhfuil pobal na tíre toilteanach a ofráil nuair a iarrtar orthu d'ocáidí agus d'imeachtaí ina ndéantar ár dteanga agus ár n-oidhreacht a cheiliúradh go bríomhar. Is gan an cheist a chur orainn féin go minic, an bhfuilimid ag baint an úsáid is fearr as an tacaíocht sin? Ar ndóigh, bhí an tacaíocht seo le feiceáil agus muid ar an mbóthar chuig ár neamhspleáchas 100 bliain ó shin, agus leanadh leis ó Luan go Luan anuas tríd na blianta ó shin, ach caithfimid glacadh leis go bhfuil dúshlán mór fós os ár gcomhair. Chonaic muid anuraidh pobal iomlán na tíre amuigh ag ceiliúradh agus 100 blianta caite ó aimsir Éirí Amach na Cásca. B'údar bróid agus moráltacht do gach Éireannach an tacaíocht a tugadh d'imeachtaí an chláir comórtha. I rith na bliana tháinig pobal na hÉireann, idir óg agus aosta, chomh maith leis na diaspora, amach ina sluaite chun freastal ar an réimse leathan d'imeachtaí a bhí eagraithe ar fud fad na tíre. D'fhoghlaim óige na tíre faoi thábhacht stair agus oidhreacht na tíre. D'oibrigh daoine as lámh a chéile agus bhí na meáin i lár an aonaigh, an chuid is mó acu, ag gach imeacht agus cuireadh Éire agus a cultúr ar scáileáin ar fud an domhain mhóir. Chuaigh bród na nGael go smior ionam anuraidh agus misneach agus moráltacht le feiceáil ar aghaidh gach duine agus iad ag glacadh páirt gníomhach sa chlár. Sin iad a ghlac páirt san chlár. Bhí daoine nár ghlac páirt san chlár a bhí mé ag súil go nglacfadh. B'iontach an rud é an Ghaeilge a fheiceáil mar chuid lárnach ag ocáidí áirithe de chuid des na comórthaí sin, go háirithe tríd na himeachtaí a cuireadh ar bun faoi An Teanga Bheo snáithe Gaeilge na comórthaí. Gné láidir d'obair na Glór na nGael ar feadh na mblianta atá le feiceáil againn anseo anocht, arís anocht, ná an bealach a nascann ár dteanga agus ár gcultúr pobal na tíre chun teacht le chéile agus oibriú as lámh a chéile. Cuireann sin bunús is ciall leis an seanfhocal 'ní neart go cur le chéile' agus is fíor sin mar ní féidir luach airgid a chur ar an gcomhoibriú seo nuair a mbíonn sé ar fáil. Is sampla maith é den chur le chéile seo an obair dhíograiseach a dhéanann Glór na nGael agus iad sásta ag obair i gcomhpháirtíocht leis an rialtas, leis na heagrais éagsúla agus leis an bpobal chun ár dteanga a chur chun cinn. Spreagann siad coiste le bheith ag obair go dícheallach, ag cur a gcuid ama agus a gcuid smaointe ar fáil go deonach. Agus tuigeann muid ar fad gur ansa lenár gcroí ár dteanga agus a thábhachtaí is atá sé go mbeidh cosaint déanta ar ár seod luachmhar agus níos mó ná sin, go mbeidh an Ghaeilge i bhfad níos mó in úsáid mar a bhfuil sé faoi láthair. Go minic agus mé ag tabhairt óráidí i rith na bliana ceiliúrtha anuraidh, d'iarr mé go minic ar an lucht éisteachta iarracht speisialta nua cruthaitheach a dhéanamh i leith na Gaeilge labhartha. Níl mé sásta go hiomlán gur glacadh le mo hiarratas ar gach leibhéal. Bhí na daoine óga a chas mé leo dearfach, ach iad san, a lán acu, ar leibhéal an-ard, níor bhain siad úsáid as an bhliain chun nithe nua agus modhanna nua i leith na teanga a thriáil. Agus bhí an méid sin cabhrach don frithghluaiseacht i gcoinne an teangan atá ann i gcónaí. Ní ghlacaim leis an meon atá acusan, sé sin go bhfuil an Ghaeilge níos deacra a mhúineadh nó a labhairt ná aon teanga eile. Ach caithfimid léirmheas a dhéanamh ar na fíricí sin agus ar na modhanna agus céard atá ar siúl againn. Ach, chun a bheith dearfach, tá áthas orm aitheantas a thabhairt d'iarrachtaí atá á dhéanamh ag Glór na nGael. Chomh maith leis an réimse forbairt pobail a bhí agus atá idir láimhe ag Glór na nGael anuas tríd na bhlianta ó 1961 ar aghaidh, ghlac siad go fonnmhar lena gcúraimí eile ó roghnaíodh iad mar cheann de na ceanneagrais Gaeilge i 2014. Tá Glór na nGael ag obair le forbairt na Gaeilge i measc grúpaí fiontraíochta agus gnó, molaim iad dá bharr san, agus ag forbairt na Gaeilge sa teaghlach. Tá comhoibriú comhoibriú láidir leis an gCumann Lúthchleas Gael ag treisiú na teanga sna clubanna agus leis na Cumainn Gaelacha sna hollscoileanna. Tríd scéim Fondúireacht Sheosaimh Mhic Dhonncha, tá scóip iontach ag na clubanna cur le forbairt na teanga agus tá sé seo déanta in onóir Sheosamh Mac Donncha, laoch lucht leanúna Chumann Lúthchleas Gael, fear a rinne gaisce ar an bpáirc imeartha agus fear a d'oibrigh go crua ar son an oideachais agus ar son na Gaeilge agus nithe Gaelacha. Go ndéana Dia grásta ar a anam dílis. Tá Glór na nGael bainteach le réimse leathan oibre agus le tograí éagsúil ar nós an Fhéile Pan Ceilteach atá faoi lán tseoil ag Glór Ceatharlach agus na sluaite i láthair ó na tíortha Ceilteacha. Tá obair mhór ar siúl ag na Coistí Gaeltachta ag cur pleananna teanga le chéile agus guím gach rath ar na grúpaí seo i gcur chun críoch na bpleananna seo. Is tá súil agam mar Uachtarán na hÉireann go mbeidh an tacaíocht ag tíocht dóibh. Is breá liom a chloisteáil faoi na forbairtí mhóra atá ar siúl ag Glór na nGael sa Tuaisceart. Lánionad breá oscailte i nGlór na Móna, chomh maith le áiseanna atá athchóirithe ag muintir an Chairn i Machaire Rátha. Tá áiseanna curtha ar fáil a chinnteoidh go mbeidh oiliúint agus traenáil curtha ar fáil don ghlúin óg in Ard Mhacha, Béal Feirste agus Doire Cholmcille. Cuideoidh sé seo go mór le glúin óig spreagúil díograiseach a theacht chun cinn, is iad seo todhchaí ár dteanga. Tá sé éasca sin a rá go bhfuil siadsan mar todhchaí ár dteanga, ach tá todhchaí ár dteanga ag brath orainn go léir agus iarracht níos fearr, b'fhéidir, ag teastáil ó a lán daoine a bhfuil an áis acu i bhfad níos mó a dhéanamh. Mar a luaigh mé roimhe seo, bhí na meáin go láidir ar uairibh in aon ócáid bainteach leis an Ghaeilge, ceann amháin acu is cuimhin liom, B'fhéidir nach raibh an tacaíocht ann, ach ní fhéadfaidh, tá mé, caithfidh mé bheith i ndáiríre faoi na nithe seo. Ní fhéadfaidh muid dearmad a dhéanamh anocht ar fear uasal eile a tógadh uainn róluath agus é i mbarr a mhaitheasa, sé sin Séamus Mac Géidigh. Craoltóir cumasach ildánach a bhí ann, Gael a raibh clú is cáil air i measc an phobail mar sár-thráchtaire spóirt. Agus is cúis áthais dom a chloisteáil go bhfuil gradam le bronnadh anocht ar mhuintir Shéamais Mhic Géidigh, ar dheis Dé go raibh a anam dílis. Is iontach an rud é an líon cumann atá linn anocht ó na hollscoileanna éagsúla. Tréaslaím libh ar fad as an tionchar atá á imirt agaibh in bhur n-ollscoileanna. Leanaigí oraibh leis an dea-obair le fuinneamh agus le sprid. Is cuimhin liom an uair a bhí mé féin ag an gcoláiste, Coláiste Inse i nGaillimh, agus Gearóid Ó Tuathaigh mar reachtaire chun leis ar seanchas agus an chaoi ina cuireadh an Ghaeilge chun cinn. Is mian liom freisin tagairt a dhéanamh ar an obair den scoth atá ar siúl ag na grúpaí idirnáisiúnta faoin scéim Global Gaeilge. Le cultúr is teanga na tíre seo a chur chun cinn thar lear. Tá an nasc idirnáisiúnta seo fíorthábhachtach agus is iontach chomh báúil is atá na daoine óga thar lear don Ghaeilge féin agus ní cheapann siadsan go bhfuil sé chomh deacair san mar atá na focail agat iad a úsáid is a labhairt. Tá siad gníomhach i gcúrsaí polaitiúla go domhanda. Tá an cultúr is an teanga in ann daoine a thabhairt le chéile. Is tá súil agam go dtiocfaidh tuilleadh forbairt ar an nasc seo sna blianta amach romhainn. Mar fhocal scoir is mian liom mo bhuíochas arís a ghabháil le Pat Carey, le Lorcán Mac Gabhann, le Nóra Welby is le foireann Ghlór na nGael as bhur saothar is bhur ndíograis agus sibh ag reachtáil an chomórtais seo go bliantúil. Tá ról lárnach bainte amach ag na gradaim seo i saol na Gaeilge agus tábhacht ar leith ag baint leis an aitheantas a thugann siad dóibh siúd atá ag saothrú le cur chun cinn na Gaeilge agus an cultúr Gaelaigh. Is guím gach rath oraibh don todhchaí. Is go raibh míle maith agaibh as ucht éisteachta.